Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ d uɣaleɣ ɣer lxedma, donc nniɣ-as kan ad wen-d-xedmeɣ kan une petite vidéo. I wid akk ara iḥemmlen, wid ad ismuzguten arkelli. Donc ad wen-d-iniɣ azul d ameqqran, azul d aḥmayan. I wid i aɣ-d-ittabaɛen, i wid i aɣ-d-ismuzguten. Allez, on y va. Donc, bɣiɣ kan ad nehder ciṭuḥ ɣef imeḥbas-agi, surtout ay iceɣben mliḥ les condamnés à mort-agi. D lbaṭel ameqqran, d lbaṭel, yeɛni, ɣef tmurt taqbaylit s umata. D lbaṭel i iɛeddan ama fell-i, ama ɣef nutni. Nɣan-aɣ Colonel Ɛmiruc Ucaylellah. Il n'y a jamais eu un condamné à mort fell-as. Il n'y a jamais eu d'enquête anwa t-yenɣan. Nɣan-aɣ, mačči d yiwen, yeɛni, Krim Belqasem, nɣan-aɣ, c'est-à-dire kra n win i nesɛa nekkni d itri, ad t-nɣen, jamais tella une enquête, jamais tebɛen-ten aytmaten, jamais sliɣ ahan ṭṭfen-d flan condamné à mort. Lwennas Meɛtub Ucaylellah i yettwassnen. Ula d Anne Sinclair teɛreḍ-it-id, iɛedda di TF1, une chaîne universelle, une chaîne qui est très connue dans le monde entier. Yettwanɣa, il y a aucune poursuite. Il y a aucun condamné à mort fell-as. Il y a aucune enquête fell-as. Yiwen uqjun am winna, ula d Naɛima Ṣalḥi ur tt-tessin ara. Ruḥen wwin-d ɣer 38 medden, ḥekmen-asen s lmut. Mais c'est de l'incroyable. Anwa t-yessnen winna par rapport à Lwennas Meɛtub, par rapport à Ṭaher Ǧaɛut, ha? Par rapport à Mesmar Ǧeḥḥa, par rapport à wid akk nɣan akk Iqbayliyen nɣan, par rapport à Colonel Ɛmiruc, ad truḥeḍ ad tafeḍ deg Google, ad tafeḍ deg dictionnaire l'Atlas, ad tafeḍ deg winat. Ruḥ kan af-iyi-d Ǧamal-agi-nsen, aqjun-agi-nsen, ma yella wass yexdem lḥal, ad wen-qqareɣ Naɛima Ṣalḥi ur tesli ara yes. Nekkni Naɛima Ṣalḥi tessen Meɛtub, tesla yes. Colonel Ɛmiruc slan yes. Wagi yiwen ur neẓri ara akk ansi d-iffeɣ uqjun-agi, ruḥen ḥekmen tmaya u xedmen l'enquête, ad twalim imi d aɛerbub-nsen. Xedmen l'enquête, a sidi, ṭṭfen 38 condamnés à mort. Lwennas Meɛtub Ucaylellah. Ur d-wwin ara ula yiwen uqjun-nsen. Yiwen uqjun-nsen ad t-id-awin akin les condamnés à mort, yenɣa Lwennas. C'est pas possible, ça. Ruḥen ad taɣ-id diɣen takit. Ayɣer i Colonel Ɛmiruc, mi t-tenɣam? Aha kan fket-aɣ-id un condamné à mort. Aha ukan. Fket-aɣ-d yiwen ukundani à mort, a sidi. Ɛebban Remḍan i txenqem deg uyennat. Fket-aɣ-d yiwen ukundani à mort, mačči 38. Axaṭer wigi ẓran acḥal n condamnés à mort ad d-tawiḍ ɣef Ɛmiruc Lukdanat. Lmuradiya kamel. Ad ilin condamnés à mort. Ẓriɣ acḥal n les ministres iɛeddan deg wasmi d-luleɣ ar ass-a, deg wasmi d-cfiɣ i tmurt-agi Lezzayer taṭeḥḥant. Acḥal n les ministres, acḥal n les députés, acḥal fkan akk afus. Wigi akk c'est des condamnés à mort ilaq. Wigi akk ilaq ad d-tawi condamné à mort. Ama ɣef Ɛmiruc, ama ɣef Ferḥat, ɣef Ɛebban, ama ɣef Meɛtub, ama ɣef ugad, ɣef Ṭaher Ǧaɛut, ama akk itran n Leqbayel akk i tenɣam. Yiwen uqjun wwin 38 n medden. A nekkni ay yellan neɣ as-tiniḍ agad Rebbi. Aqjun neɣ nekk aqjun, lukan ay iruḥ neɣ ad t-nɣen, ay iɣaḍ lḥal. Kul ass Leqbayel akk ẓriɣ acu neswa. Amek i nettmeyyiz? Ur ken-iɣaḍ ara lḥal dɣa? Mi ara tesleḍ Ɛmiruc condamné à mort, Ɛmiruc Ucaylellah, ulac ur t-nessin ara, le monde kamel, Fransa kamel tessergigi fell-as. S les chars, s les avions, ugadent. Ulac yiwen condamné à mort. Aqjun ma minna, aɛerbub a minna. 38 n medden. Yerna nessusem am iluxert. Wellah ar am iluxert. Am wid yemmuten, ça y est. Ur temmutem ara a Leqbayel, ǧeɛleɣ, neɣ ala? Vous êtes vivants quand même, theddrem, tettmeslayem, tettwalim, tsellem. Ad temmutem a Leqbayel, neɣ amek? Amek ara wen-nsemmi tura? Ad wen-nsemmi un peuple, neɣ ad wen-nsemmi iluxert? Ahaw kan, amek ara wen-nsemmi a Leqbayel? C'est un peuple, kunwi. C'est pas un peuple. Win, kra n win yesɛan les moyens, kra n win yesɛan deg uqerruy-is, kra n win yesɛan ul, ilaq ad t-iɣiḍ lḥal ɣef ccɣel am wagi. Amek ara k-iɣiḍ lḥal? Llant leḥwayeǧ ara txedmeḍ, ur k-ttawin ara lḥebs, ur ttuẓumeɣ ara, ur qqareɣ ara taɛrabt-nwen. Ih, wigi akk ilaq ad nexdem. D acu i wen-d-tewwi taɛrabt-agi, par exemple? Laɛin-t-id. Mi tewwḍem ar l'université, de toute façon, s trumit akk ad tɣer. Ɣer ṭṭbib ad d-ssufɣen, ad d-yeffɣen s taɛrabt. Ula d l'estomac ma tt-id-iniɣ s taɛrabt, ya Laṭif. Lkebda neɣ asmi akkenni, neɣ amek i s-qqaren akkenni, l'estomac s taɛrabt. Wellah ma ẓriɣ. Ah, c'est le moment ou jamais. Atta la marche-agi n Paris, ilaq ad ilin akk lɣaci, ad ilin akk medden. Mačči alamma lliɣ nekkini, la Ḥmed Aberkan. Aql-i lliɣ partout. Aqemmac-nwen akk yeččur-it Ḥmed Aberkan. Imeẓẓuɣen-nwen akk yeččur-iten Ḥmed Aberkan. Ad uɣaleɣ nekk ara yellunsini Tebboune. Ad s-iniɣ kra n win i yettpartaji, kra n win i yaddirin ar ɣur-i, awit-t ar lḥebs. Imi akka. Acu ssiɛqa-yagi? Amek akkagi? 38 les condamnés à mort yerna nessusem. 38 twaculin, ma kul tawacult deg-s xemsa medden, axdem kan 38 par 5. Wigi akk condamnés à mort msakit. Ma tekkseḍ i yiwen aqcic i d-tessekreḍ, mazal ur terwiḍ ara di ddunit. Tessekreḍ-t-id s lḥif u lḥifan. Tessarmeḍ ahat lḥaǧa ɣur-s. Ad twaliḍ am netta am yergazen nniḍen. Yezweǧ, yesɛa axxam, yesɛa dderya. Yiwet ad s-teqqareḍ gma, ɛziz fell-i. Yiwet ad s-tiniḍ mmi-s n gma, d yelli-s n gma. Tiyessetmatin-nneɣ ad ttawin ar lḥebs. Pourquoi ttawin? Acuɣer? D acu xedment? Ruḥ ad d-tawim tidak ixeddmen les bordels deg uyennat, ikksen sser ɣef l'Algérie-agi-nwen. Ruḥ ad d-tawim tiwehranin-agi ixeddmen les putes di les hôtels dagi en Kabylie. Tidak d ṣṣeḥ ad tkundanim à mort parce que sxeṣrent tamurt taqbaylit. Ḍaɛem tewwim-d arrac msakit d ileqqaqen. Ɣef yiwen baɛrab ur yesɛi laṣel, ur yesɛi la ddar la ddwar akken qqaren. Deg wakal-nneɣ i yettɛici. Kan mačči nekkni kan i ten-ijemɛen, yerna rnan-as, wwin-as imelyaren. K-ixdeɛ Rebbi a bu yezri. Terniḍ tesrekbeḍ-as imelyaren. Aha kan s imelyaren-agi baba-s ma ad d-inṭeq, ad s-iniɣ semḥeɣ-asen i les condamnés à mort-agi. Ad s-iniɣ xas d nuni t-inɣan semḥeɣ-asen. Yak yeẓra tidet. Aha s imelyaren-agi ad iruḥ ad d-inṭeq. Ad d-inṭeq, ad d-ihḍer i rradyuwat, ad d-ihḍer i Facebook, ad s-ini nekkini semḥeɣ-asen, d mmi semḥeɣ-asen. D acu i yettraǧu? Yak nxelleṣ-as mmi-s-agi. Nxelleṣ-as. Iqbel iṣurdiyen deg umkan n mmi-s-agi. Neɣ nefka imelyaren ad nernu timgeryaḍ. Mais nuɣal d la pourriture i nuɣal. Neswa ara akk. Ad k-nɣeɣ, ad k-ṭṭfeɣ, ad k-zluɣ, ad k-xedmeɣ, ad k-ǧeɛleɣ. Ara xedmeɣ-as i win i k-ikksen aserwal, mačči nekk, aql-i ad k-slusuɣ aserwal.